Bekkunore juju ar patturu turu. Aro ekko nuo video, te video olode Quotex binary option. Te link an description ot dala age, tumi jodi create guri paroni oi, tumi create guri pariba. Te mo loge loge tumi jodi trade guri paroni oi, ID o pari do, create guri gurai mo loge loge tumi trade guri pariba. Te mui iyot EURCAD mane iye olode 16 tarigot habeyong, ecche olode 18 tarik, mane 17 tarik trade no gorong, sunibar elo henette. Te ecche 18 tarik ecche ekko trade gorongotte ade. Te trade obode mor iya 20,000 agon jon, mui 205 tenga gurinei trade gurim iya. Sorry, 250 tenga gurinei trade gurim iya de. Te mui iyottun kuno mui sang, ittun ikko uptrend lo parong mui. Mui uptrend liyong, hette liyong mui se reason-an bangi dong de. Te ei reason-an liyong olode mui hissu no sang, mui hissu enuju hissu no sang. Bana siyonge ekkan hi, iyot siyonge hi ekkan hi candle-un. Te ei candle-o poredi te down trend lomme de. Te ei candle loi de green, sigon candle bekkune mone guribakke hi iyot sigon candle loi toledi down trend ebak. Te sin ei no herette mui agot mane uguredi trade loyonge de. Te iyot sigun ujai trade loyonge de. Aro mane ekkere up jele jar, up jar gurinei. Te iyottun ikko mui down trend lo parong. Down trend loyong. Loss oleyo mui martingale use gurim de. Te iyottun loyonge olode karonan bekkune degodonne hi uguredi jalo, uguredi jalo, hintu siyen noi, market-tan ekkena different gore. Manuchchuno thinking-anittun different gore market-tani. Jodi siyottun noi jede oi, iyottun ebar sombhabona agede adi. Ele mane hi red candle, jodi red candle ebar ole mane jadi mokke gurinei mane iyottun red candle iyottun ole iyottun next iyottun ejebo goi de. Esi na. Mane iyot ei line-an donge siben no bacche bade red candle ejebo goi de ade. Martingale use gorongor. Martingale use gorongor. Ibe loss oye. Yo martingale use gocchong. Mui tebili mane age duri trade loyong iyot, age duri trade loyonge karon olode red candle iyot no bacche, resistance-an agede, siyot no bacche bade age ejegoi noi, iya, OTC market do. Te resistance-an jodi baji degoi, up trend jelun udi ai de. Iyot o eneyong back to back tinno, ekko loss, tinno win. Oi no jilungo. 20,000 elak, 20,000. Te arekkan hodong, iya, Forex-ot, ibe binary option, Forex market-ot Binance-o Play Store-ot ecche se, ebarot mane Indian sorkar loi iyo ene Play Store-ot annon Binance-o. Te siyottun tumi mane ekkena Indian sorkaror tax di paide ai. Te tumi siyottuno mone hole tumi iye guri pariba, create guri, iya, trading guri pariba, Play Store-ottun peba Binance-o, siyottun tumi trading guri pariba goi de. Ittun ikko trade loyong. Reason-an olode, Reason an olode red candle, poredi green candle, aro red candle. Te red candle, green candle, red candle, mane big candle, big candle poredi ekko ye candle ejegoi de ane, te siyen oi reason an. Te mor iyot bej noi, 1000 tenga target thebo de ane, 1000 tenga ole mui nigili jemmo. Ekko green candle, green candle obo. Hitte pele iyen green candle obar sombabonan ekkena high age, mui siyen bujei dong de. Iyot mane ei dibe candle, ei dibe candle tar iye gocche de. Tare mane iye guribar seye de. Te nuju ekko candle ojeyegoi. Te iyot mane senette iyot green candle age, iyot green candle obar sombabonan ekkena high age de ade. Te se onujai mui iyot down trend, iya, sorry, up trend liyong iya. Hi gore dega jok market-tan. Te ittun do green candle noi je, breakout gocche jogon. Tinno trade lolung de. Tun ekko up trend lom. Ibe win ole up trend lom ekko. Mui up trend lom. Up trend leyong de, ibe last trade obode mor. Iyot leyonge, up trend leyonge olode hitte. Iyot Gap up, gap down. Mui use gocchong hitte mui reason an bujei dong. Down trend, down trend, down trend ejer te ai. Iyot gap up oye, gap up onne bujuk guri toledi ecche red candle oye. Te iyot oyede gap down, gap down oye mane do gap up, iya, iben, iyot gap up onne toledi fulfill gocche, gap down oye jon, iyen fulfill guribar sombhabona ekkana high age, se onujai mane iyot mui trade liyonge, up trend liyonge de. Oi noyo. 21,356 tenga bujiyonno. Te bekkunore juju ar patturu turu. Video bo iyot thum guri dim. Jodi video bo gom lagede oi tumi like, share, comment guri diba de ade. Bekkunore juju ar patturu turu.